Täna saadeti meile niisugune tore asi nagu nutikell ja tootjaks Garmin, toote nimeks Lili Sport Small Stylish Smartwatch. Ja kuuldavasti on see mõeldud naistele. Engineered on the inside for life on the outside. Ehk siis, mis sa toast passid, mine metsa. Vaatame, mis siin karbi sees meil on. Nii, ongi hele kuld ääris, äge rihkene. No, võtan oma kella siia kõrvale. No ütleme niimoodi, et võib-olla minu käe peal näeks see natukene naljakas välja, aga mõne naisterahva käe peal, kellel ranne vähe peenem, miks ka mitte. Ja mis meil siis Lili lubab? Lili lubab piisavalt klassikaline seisukoha väljendamiseks, piisavalt moodne, et hoida sind ühenduses. Ütleme niisugust bullshit bingot on siin päris kõvasti, mille puhul ma ei ole kindel, kas seda ostma peaks, aga mis ta siis meil lubab? Body battery, energiataseme jälgimine. Ehk siis kui kell ütleb sulle, et vedele diivani peal, siis igasugune looduses jalustuskäik tõenäoliselt tasuks ära unustada. Pulsid, stressid, tasemed, menstruaaltsükli jälgimine. Okei, igatahes jõudsime sinnamaani, et mina selle kella kohta liiga palju öelda ei oska ja proovime uuesti. Tere, mina olen Miss Iganes või võite mind kutsuda ka Heleniks ja see on Garmin Lili, naistele orienteeritud nutikeel. Seega mehed, kui te tahate naistest veidi rohkem teada saada, jääge liinile. Kui mitte, kutsuge lihtsalt oma kallis vaatama. Jumala normaalne kell on. Jah, see on väga normaalne kell, aga see on ilus ka. Nii, laadimisjuhe. Ma laen teda läbi USB korraliku magnetühendusega, et ta laua pealt maha ei kuku. Kaasa tuleb ka äpp hunniki juhendeid. Las see juhend olla. Õpin kasutama lihtsalt nuppe vajutades. See põhiline värk, et miks Marko minema jooksis. Menstruaaltsükkel. Selle kella puhul mind kõige rohkem huvitabki see, et kas ma pean talle kogu aeg jääma ütlema, et ma nüüd kohe hakkan veritsema või ta suudab seda ise paremini hakkama saada. Siis ta oskab mulle öelda, et praegu on mul serotoniin natukene madalamal, et ma olen vähem õnnelik, kui ma muidu oleksin. Ja et tekib siuke tahtmine šokolaadi süüa. No, täna risotot. Pitsat tahaks ka, aga pitsat ma ei söö. Ja soovitab mulle, et hea oleks praegu hoopis süüa puuvilju, juurvilju ja täistera. Et siis ma tahan vähem šokolaadi. Aga ma ei taha praegu šokolaadi. Ka selgitab mulle seda, et mis on regulaarne või mitte regulaarne tsükkel, et kui ma ei ole päris kindel, et kas ma olen normis või mitte, siis koolis väga ei õpetatud, mis on kehade puhul normaalne ja kuidas see varieerub. 4 minutit esialgseks etapiks samal ajal veel teiega rääkides, te saate 3 hakkama. Kui te just ei pea mõõtma minema, kui pikk te olete. Nojah, ma ei tea, ma panin nüüd paar tsüklit ära ootama, et kohtume paari kuu pärast uuesti. Much later. 3 kuud hiljem olen mõned korrad saanud selle kella täpsust ennustamisega hinnata. Härrased, jääge liinile, kui otsite oma naisele kingitust või saatke see video kohe talle edasi. Muidu muretseda pole vaja. Menstruatsioonist räägin ma võrdlemisi vähe. Garmin Lili number 1 müügiargument ei ole tema tarkus, tema värvivalik, tema ühenduvus ega laadimislihtsus. Ma olen Liliga mitu kuud ringi käinud ja eranditult iga nädal küsib mult keegi sõbranna. Kas see on nutikell? See on nii ilus pisikene. Kui sa just ei ole suurte disainkellade fänn, siis siiani kõik nutikellad on olnud häirivalt kobakad. Mu esimene nutikell oli Pebble ja peale seda olen ma kasutanud ainult Fitbit-laadseid aktiivsusjälgijaid, sest need ei jää igale poole varukatesse kinni ega kinnastele ette. Lili aga sobib isegi ehetega kokku. Garmin Lili, pisike kuid funktsionaalne, ilusa värvivalikaga, metallosad 3 kuuga ei näita mingeid kulumismärke ja ekraan on isegi välja lülitatult kaunis. Lisaks ta veel teeb ka asju. Lili teeb päris palju, aga õnneks lubab ta ka ise valida, et mida näidata, mida mitte ja mis järjekorras. Ta saad ta nii seadistada, et sinu kõige tihedamini kasutatavad logijad on kõige vähemate liigutuste kaugusel. Mida Garmin Lili ei ole, on spordikell. Tal ei ole sisse ehitatud GPS-i, aktiivsust jälgides on ta täiesti piisav. Samas kui teha jõutrenni või joogat, on suhteliselt tüütu talle positsioonide vahel teada anda, et nüüd ma hakkan järgmist tegema. Minu jaoks on ta kõige paremini kasutatav olnud tantsides, et jälgida oma intensiivsusminuteid, eriti kui jälgimist alustades seadistustest teha muusika nähtavaks. Siis on teda kasutada ka lihtsalt ja kiirelt muusika vahetamiseks. Liliga saab käia ka ujumas, Eesti kliimas ja iga ilmaga. Muide,
suur osa teist ei ole subscribe nuppu vajutanud, see ei ole üldse raske ning see meeldib väga YouTube algoritmile. Testides kasutasin teda koos kõigi kellade ja viledega sisse lülitatult. Nii oli ta aku eluiga umbes päev, kui öised jälgimised välja lülitada, siis peab aku vastu 3-4 päeva. Aku elu jaoks üks soovitus. Vali, millega sa oma elus parajasti tegeleda tahad ja keskendu sellele, kuni see on harjumus. Siis lülita see funktsioon välja ja hakka järgmise asjaga tegelema. Kõige suurem häda selle kellaga on minu jaoks tema tundlikkus. Enne viimast uuendust ei olnud ta piisavalt tundlik, ta ei läinud alati automaatselt tööle ja kätt tõstes pidi nuppu vajutama, et kella näha. Peale viimast uuendust on see liiga teisele poole timmitud ja ta tahab tihti teada, kui ma näiteks lihtsalt käsi pesen, kas ma just hakkasin sporti tegema ja see sööb jälle akut. Praegu saan ma heal juhul 2 päeva ilma laadimiseta hakkama. Loodetavasti timmib selle järgmine uuendus paika. Spordikellana on Lili lahja, aga tervisliku elu mõjutajana on ta super. Asjad, mis minu elus tänu sellele kellale muutusid. Teen tööl joogapause. Kui Lili ütleb, et mul on vaja pausi või ennast liigutada, lähen teen 5 minutit joogat, selle asemel, et võtta päeva 5 kohvi. Lõpetasin ka vesipiibu tegemise. Peale vesipiipu oli mul hommikuti ebanormaalselt flegma olla. Kella info ütles, et neil öödel ei saanud ma pea üldse remmund. Lisaks käisin kogu selle aja vältel 2 korda argisõidu eksamil. Lili andis nii mulle kui mu hädaabi kontaktidele teada. Mul on pulsiga probleeme. Päevadest rääkides. 3 kuuga loksus ta ennustamine päris hästi paika. Ja ta küsib mult ka infot, et kuidas läheb, milline on mu tuju, kas mul on mingeid füüsilisi sümptomeid, kuidas on seksisuga ja näiteks kas mul on akne. See on küll selge, et kui mul keha on valmis lapsi tegema, siis näitavad seda ka mu isud ja mu kell teab seda kogu aeg. Mis ma selle põhjal muutsin, on oma kosmeetikuajad. Ma tean nüüd väga täpselt ära, millal mul on akne ja millal tahaks minna näohooldusesse. Kui sa vähegi tead midagi füsioloogilisest meetodist raseduse vältimiseks või rasestumiseks, siis see kell on super. Ta ise annab ka natuke lisainfot ja soovitusi, et mis faasis sa parajasti oled ja mis sinu kehaga praegu toimub, aga 0 teadmiste juures on tema funktsioone raske täies hiilguses kasutada. Sümptomite jälgimise all uurita sult nii selle kohta, millal sa seksinud oled, kui seda, mis toimub täna sinu pükstes. Kui sa tead, mis vooluste konsistents mida tähendab, on sul veel lihtsam hoida silm peal oma kõige viljakamatel aegadel ja siis selle järgi valida, kas ja mis kaitset kasutada. Kokkuvõtteks plussid ja miinused. Ta on nii ilus ja pisike, aga samas ka funktsionaalne. Lili soovitab mulle normaalsete intervallidega asju, kuidas oma elu ja tervist parandada. Ja 3. tema fertiilsuse jälgimine on parem kui sooneutraalsetel kelladel ja isegi pea sama hea kui mõne fertiilsusele pühendunud äpi funktsionaalsus. Miinusteks on see, et aku ei pea 5 päeva vastu ja tal ei ole sportimiseks GPS-i. Igal juhul kavatsen seda kasutama jääda. Ta on parem kui minu viimased aktiivsusmonitorid, aga ilusam kui muud nutikellad. Anna kommentaarides ja pöidla märgiga märku, millest tahaksid veel ülevaadet näha ja kas tahaksid teinekordki naiste asjadest kuulda. Ma muidu räägin kogu aeg hästi kiiresti ja kui normaalse häälega rääkida ja siis kuidagi läheb lappama, et keegi ei saa aru, mida ma päriselt ütlen. Ma ei tea, millest teie oma elus naudingut saate, aga tegelikult selles on ikka päris mõnus vahel. Aga kui ma nüüd üritan aeglaselt rääkida, siis tuleb selline tere Kiisu, helistasid 800 992. See on kell naistele või vanaemadele? Kust tead, proovin taleta? Ei lähe tööle ju.